Satu dua cek. Satu. Satu. Cek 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 cek. Satu ya. Satu. Ada tapi sudah terbuka itu. Satu dari tadi. Mak, agak geser berarti kiri kanan digeser. Nah, iya, unang. Tunggu kita ya. Bilang kode kalau sudah. Di hamu amanami Bapak Ibu yang terkasih, alanan yang masuk nama pengantin prosesion hupangido hamima asa jongjong meta di tempat menyambut masuknya kedua mempelai dan diiringi oleh Amang Dr. Andus Robinson Sinaga MM Siagian MM. Jong mahita salu nak kamangkenang. In Him and not be afraid, for here will be dead, for here will be dead, every moment to spend on this wonderful day He has made.
bersamamu, Yesus Tuhanku. Sebab Kau sertaku, selalu sertaku sepanjang hidupku, bahagia selalu sertaku. Sebab Kau sertaku, selalu sertaku sepanjang hidupku, bahagia selalu sertaku. Wonderful day, wonderful day, wonderful day. He has made. Silakan duduk. Di hamua manami nanami nuaing masuk mahita tu acara ibadah pemberkatan pernikahan ni amang si tua Hardon si Manungkalit dohot inang bertarita tiubur tapubolon nungadong acara di tangat tabi imata pahihut-ihut hobar tu acarai asa di acara nomor 4 non di sima masuk pungkur ama Ebenezer dohot selesai kur ama Ebenezer masuk ma kur ina gabungan di acara nomor 4 dung selesai di acara nomor 6 masuk matu acara nomor 7 non kur parhalado dohot keluarga di acara nomor 7 ima rangkaian acara na buhi patapahut-ihut alani asa masuk kita Maret de Mahita sian bukuede nomor 212 isada dohot 5. mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia na tumopalangit dohot tanaon,
Amin martangi yang mahida. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na mangaturhon pardongan sari peoni. Di ida hodo dongan namion na marsakap nang marbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasum. Atong say tatap manasida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jala ramoti manasida, marhite-hite pakkaholongim. Rajai manasida marhite-hite todi porbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame, pardongan saripeon nasidai. Tangihon matang yang namion, ala asi dohot tolong ni roham. Amin. Hudul mahamu saluhut. Hata ni debata nanaing marsaringar di tonga-tongata nalos sekaligus ojahan di pardonga saripeon ni amang situa ardon si manungkalit dohot inang bertarita tiur tampu bolon upilit do sian Kolose 3 ayat 14. Kolose 3 ayat 14. Alay digijang ni saluhut nai ima haholongon ni rohai ay ido rahut-rahut ni nasa haripason asal lebih tumakas dengan dohu jaha mulai sian ayat 12 sahatu ayat 15 asaboy tapay hutihut ahado dasor ni Apostol Paulus madok hina arga ni kasih dohot holong ni rohai hujama ope hamuakan ng pinilit ni debata akan nabadia jalan nahina holongan solukon hamuma para sinirohaon situtu habasaron haserepon labok dohot labas ni roha marsi pauneunean jala masisaan dosa mahamu jupa marpakurangi nasada dopak dongan songon panesan ni Kristus di hamu songonima nang hamu alay digijang ni saluhut nai ima haholongon ni rohai ay ido rahut-rahut ni nasa haripason jala dame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna ay tusido hamu di jauh di bagasan sada daging gabe parroha mauliate mahamu. Saya baca dalam bahasa Indonesia ayat 12 sampai ayat 15. Karena itu sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihinya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemah lembutan, dan kesabaran. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain apabila yang seorang menaruh dendam terhadap yang lain. Sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, perbuatlah juga demikian. Di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil dalam satu tubuh, dan bersyukurlah. Demikian firman Tuhan. Akamang kainang terlumubi ma di hamuna dua amang si manungkalit doh tinang bolu tapubolon ikut dohonot tado tidak ada manusia yang sempurna. Pasti ada kelemahan
pasti ada kekurangan. Di sudi pernguluot tadoi di ketidaksempurnaan ini. Ahola sadaro na sempurna di pertibion ima Yesus nong gabe jolma hola ni banaro na sempurna alai sudi manusia apalagi halak Kristen menuju kesempurnaan. Lalu menuju kesempurnaan ima usaha, ima nanaing say kejarota mana nanaing siluluata, nanaing siraihota di tonga-tonga ni pernguluota asaboy Jepang dame dohotlas ni roha di tonga-tonga ni pernguluan. Luar biasa di pernikahan nyamang dohot inang sedarion. Bahasa hudok luar biasa. Toto nunga lebih gumodang di perjalanan ningulumu pengalaman muna untuk di perumah tanggaon. Ala nunga dialami hamu. Alai ikut dohonotado sian perubahan na perjolo tu na perpudiom nuse tentu gudang do na ikon idauta disi perbedaan-perbedaan. Na mungkin maul, na mungkin gabe tantangan, na mungkin gabe hambatan-hambatan di dalam rumah tangga. Siana kehambatan do tantangan alani keperbedaan-perbedaan boido gabe adong disi namaol siado pamu tujuluan nyari. Udang pola gajang be dohonoku aka hatorang na tusong ni ngamakatahitan at tuari. Bahkan nunga dipersiapok kamu lebih matang nagbuhi songo dia di tonga-tonga ni rumah tangga. Alai na pasti na nang sidohonon ni hata ni debatan sedario paborhatok kamu. Di na mga dopi tantangan mungkin doh tak perubahan-perubahan. Di na mga dopi perjalanan ni rumah tangga holas sada do rahasia dohot kunci keberhasilan di persaripeo muna. Ima marhite kasih. Kasih idon natuk mengikat. Ido na boy mengikat tamu di tonga-tonga ni persaripeo ni na rosian berbagai manang sian perbedaan-perbedaan na Jepang di tonga-tonga ni ngulumu. Sian perbedaan ni mungkin kultur budaya, perbedaan ni mungkin pola pikir do karakter. Na bisa mengikat hanya kasih Tuhan. Mungkin boy do godang di bay pertibion ikatan-ikatan na khusus, ikatan-ikatan na disepakati untuk mengikat. Alai idang mungkin mampu untuk mengikat, apalagi masong non rumah tangga na baru. Hanya satu yang mungkin bisa mengikat, hanya kasih Kristus. Molo setadok is di persaripeon cinta. Boy do tutu mengikat, aledang hidupe ikatan na paling sempurna. Allah cinta tanpa kasih itu buta. Bodoh dibuktikan ini sian ilmiah pe bodoh dibuktikan. Cinta tanpa kasih itu buta. Bodoh cinta hian alai tanpa kasih bodoh gabe adong disi dampakna nahurang dengan. Alai molo naung kasih. Dalam tanda kutip dohono tak dapola istilah hatahono bedisi cinta. Tanpa cinta pe, molo nong adong kasih, pasti bisa bersama-sama berjalan, bisa bersama-sama untuk hidup. Macer gahian molo tapai hutihut, molo ta jahan akin sian hata ni debata. Dohonokku do tu amang sumanung kalit dohot winang boru tapubulun. Pasti do godang tantangan hambatan di perjalananmu. Holan rahasia kuncina ima mengenakan kasih. Bahkan di ketidaksempurnaan ini Allah boy do ukuran-ukuran adong benomu mersogut taduan. Nasililing nosong no do pangalamaku gabe adong standar-standar.
manang nongadong nang di tadokma di mindset ta nama kita ikon ukuran ni suami harus begini, istri harus begini. Boy dodang jupa kita donot tama tidak sempurna. Alai untuk menyempurnakan sudah ikon mangolu mulak mamuse tu kasih jala tu holong ni rohai. Dohot hatan asing dohonot tama kekuatan manang na paling kuat untuk boy di bagasan dame dohot las ni roha persari peoni ima kasih Kristus manang holong ni roha. Ala molo holong ni roha do tapakke di bagasan persari peon. Pasti di sana ada kemurahan, di sana ada kerendahan hati, di sana ada kelemah lembutan dan kesabaran. Melonong do kemurahan, kerendahan hati, kelemah lembutan dan kesabaran pasti do ngadengkan persari peoni, merdale do langgeng persari peoni tujuluan nyari. Jala di bagasan kasih. Los disido dimampukan saling mengampuni. Saling mengampuni. Molo dong kelemahan satu sama lain. Pasti do ala mungkin nong biasa tadok majolo molo nong na tua-tua song namang si manukalit nggak biasa mabay standar-standar bahkan memerintah mabay ukuran bodoh mabay tersinggung. Disido na perlu saling mengampuni. Asa boy mardalan do dengan di tonga-tonga ni persari peoni. Alani dohonok kuma hatan na singkat tetap ma kasih ojahan muna. Renung ko kamu may ariya doh borong di tonga-tonga ni persari peon na baru sadaron. Pasti do boy mardalan, boy do saling menerima, boy do hatop pamu saling boy di bagasan las ni roha. Bahkan di sido jupa kamu kesejahteraan, di sido jupa kamu na boy mabe kamu masih paulolo tujuluan nyari. Tumi bodo isian sudina tahatai na tuari. Tumi bodo isian usaha-usaha ni pertibion di nalau mempersekutukan menang lau pasadaw di persari peoni. Ima marhite na mamake holong ni roha na siya debata. Ima na mangarahut jala ima mabe kamu boy lebih sempurna di tonga-tonga ni persari peoni. Lau sido nang harapan nami di sudi keluarga si Manungkalit termasuk anak-anak amang si Manungkalit. Pasti ada perbedaan-perbedaan. Pasti ada perbedaan-perbedaan. Ini harus dijawab dengan kasih. Perbedaan dijawab dengan kasih pasti bisa saling menerima. Di dalam perbedaan-perbedaan yang akan kita hadapi di dalam keluarga, di dalam kehidupan kita, di dalam kebersamaan kita. Segala sesuatu apa yang kita jalani, terimalah itu di dalam kasih Kristus. Pasti itu akan menyempurnakan kehidupan bersama di tengah-tengah keluarga. Losong ini donang di keluarga Tampu Bolon. Pasti ada perbedaan. Yang kemarin begini, yang dulu begini. Pasti ada perbedaan-perbedaan. Tapi terimalah apa adanya, apa yang kita jalani, apa yang dijalani amang si Manungkalit, Inang Boru Tampu Bolon dengan kasih. Pasti bisa saling menerima. Dan itu akan memperkokoh kehidupan berumah tangga amang si Manungkalit dan Inang Boru Tampu Bolon. Amin. Martang yang mahir. Pargugoyam Tuhan amanami amang si Manungkalit dot Inang Boru Tampu Bolon di tonga-tonga ni persari peon na baru sa radio. Mari na totong marujahan di bagasan holong, di bagasan kasihmu. Ala ido na boy pahoton, ido boy mangihot, jala ido na boy menyempurnakan dia kehahurangan do dia kekelemahan nasida di namardalan nasida di tonga-tonga ni persari peoni. Ala huboto hami sian hajol maon do sian hadirion nami. Pasti digodang hambatan tantangan ala ni persauran na barui. Ala ni haguguon ni holong. Haguguon ni asi ni roham.
bisido gabi lebih sempurna, lebih dumenggan, jalabui di bagasan dami dohot hasadaon parsaripeon ni amanami dohot inanami tujuluan ni hari. Totong maholong mo mangihot ng parsauran na sida dohot sudi keluarga ng akayan nakon. Alam oloholong na siya kodo o jahan na sida di parsauran na barui. Pasti doboy saling menerima, bahkan saling mendukung, bahkan boy gabe di bagasan dami dohot las ni roha di tonga-tonga ni perdalanan ni keluarga na baruon. Urupi jala patau saluhut keluarga, rak berusaha laho maju, rak berusaha lau patotahon, lau pahoton, lau pasadahon parsaripeon na baru na naing si paso-pasomu sedarion. Asa sudi mahami tumangyakon, sudi mahami mangalehon pikiran na dumenggan, mabahin tuhade denggan ni parsaripeon naong pinaujak mo non sedarion. Urupi jala dongani amang simanukalit dot inang borutapubulo di parsaripeon ni. Marhite tordim tor di purbadia marsinodang ganup ari ganup manogot ganup borngin di ngolu na sida. Ima pahotol las ni roha mardada di nasida di parsaripeon ni. Ima pahotol nasida di bagasan rumah tangga nahina lomohom tujuluan ni hari. Atong patotong malas ni roha, patotong maholong, apalagi asini roham di parsaripeon nasida. Jalatangnya konon nami do Tuhan nang saluhut ulaon namat perdomuan tu pamasumasuon sedarion. Tung terdima manodangnya sa di bagasan dami dot las ni roha jala tudu ni roha nami madok mauliate tuho. Ala ni asini roham nang pinasahatmu di pamasumasuon ni amang si manukalit dot inang borutapulun. Pasu-pasu memahami saluhut. Pasu-pasu manamarlas ni roha sedarion. Asa totong sudi hami rap madok mauliate tuho. Ala ni asini roham nong pasadahon. Nong padunguhon na sida. Jala nong mamasu-masu parsaripeon ni dongan nami dison. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihon jalaw loy mapangidoan nami. Amin. Tu pasatami ma tu kor amai benezer lo patu bigion de puji-pujian tu Tuhan.
Upasata memang musai tu kor ina gabungan lalu tu bagi oleh dipuji-pujian.
Mari dihita sian buku itu nomor sia ayat 2 dohot ayat 3 di ayat 3 non Roma pengantin tu julunan. Hamu aliakan na pinaramaon ni debata ditahi rohamuna donuaing marbagas alay dang tamahala Kristen marbagas songon si Pilibego. Atong tangingon namu majolohatan ni debata taringot turuhut ni pardongas saripion ni hala Kristen. Dung ditopa debata jolmay didok ibana ma. Tang dinggan sa sadabawai pujung hubahin madibana sadaboru-boru pangurupi dibana bahin akup na. Akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina, iya soala ni na marmainan na palakup pochado. Pangalakup donang na mabuat na sirangi. Atong na pinadomo ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonodo didok debata tu bawai, hamuak kabawa, haholongi hamuma parduhutamu nabe, songon Kristus na makaholongi huriay, jalan na mga leod diri na humokopsa. Unang muruk kamu dopak na sida, ikom maroha hamu madongani na sida. Sanga bahin hamu na sida songon dongan panean di hanguluan na sorasuda. Dungi songonodo di dok hata ni debata tua kaburu-buru. Dioloya kaparupua mabawa na be songon pangoloina di Tuhani. Ay bawa ido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriay. Iko botor, porman, toman, mardongan halabohon dohot hademahon ni todi parangin ni boru-borui. Ima na arga di julu ni debata dohot di julu ni jolma. Atong songonak kanamar parangihon hata ni debata mahamu sumulukon para sinirohaon dohot habasaron dohot hasrepon ni roha mahamu. Marsi pauneunian mahamu dohot masi asian. Saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahiyon dohot pangicahyoni daw masyan hamu. Alay digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Ay ido rahut-rahut ni nasundengan. Dungi dami na siyan debata ima mga rajay di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahin muna marhite-hite hata manang pabahenan. Totong may marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Asa iba na mga rajay rohamuna dohot ulaon muna. Atong nung adibigi hamuhatan ni debata taringot turuhut ni pardongan saripeoni. Na manukun mano yang jumulo di hamu ale pangoli
amang situa hardon si manukalit. Olo doho makajong joko di julu ni debatan na boto salhut doho di julu ni kadongan na pungudison. Na dipangidoro hamdo si bertarita tiur tampu bolun na niriritmon gabe dongamu saripe. Olo doho makaholongi bana siyan nasa roham. Dohot mangulahon siyan nasa gugum. Uhut mat parangeon parangin abadia rap dohot ibana. Na olo doho manganjuanju dohot hakalion na tung surah humurang parangena. Jalan na sotu papaulahommu. Manang tadi kononmu ibana. Paima disirang hamatean hamu sogot. Molo nong sadaro hamangoloi salhut nai alusima. Namanukun mau dohot dihoale inang. Si bertarita tiur tampu bolon niririt ni amang situa hardon si manukaliton bahendongan na saripe. Na olo doho makajong joko di jolo ni debatano boto salhut. Do di jolo ni kadongan na pungudison. Na dipangidoro hamdo situa hardon si manukaliton gabe sinurdukmu. Olo doho makaholong ibana siyan nasa roham. Dohot marpangalahon na ture maradopon ibana. Dohot marparangihon parangin abadia pabuhala Kristen ho. Jalan na sotu pamarhilolong ho. Manang tadi kononmu ibana. Paima disirang hamatian hamusugot. Molo nong sadaro hamangoloy salut nai dogma olo. Atong masilyon ng tangan siyamu mahamu pabuha hot ni panamuna. Lalu sulia kami mati kesempatan bentar situ aja dulu mang. Tikido kesempatan sian Roma 7 situ wilayah 5 Laos Pasatu Cendramata. Sian mau. Di hamu amanami situasi manukali doho inang bulu tapu bulun nunga majalo pasu-pasu parbagai so kamu apala disadario jala disom adong gosong okenangan manang Cendramata sian huriata nalau si pakyo muna manang si baheno muna lau manguduti yaka perjalanan ni keluarga muna tujulan narion jalo hamu mamang siang dia mah gabe keluarga sideru kamu di jolonya kanatoro di jolo ni ruas jalo tong dilihat tuhata tuhamu hipason dinam makobasi huriata tujulan narion imah tasya kami mau lihat mah tim Mari dema manang pinasa makur para duduk keluarga.
Tapuji Tuhata marhiti edisi nomor 150 sia ayat sada do saterusna laus disema tapasahat pilihat tabi. Tapasahat mapilian na tapapungonto dupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan dohot na selibasan na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mito hami pilian nami to ho. Sa jalo may gabiop na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para siya kami pilian noon pati bulo na radyaw mo ditong atongan ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami kudang ni si leon-leon mi to hami. Asalam kikirami madok mauliate to ho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita matangyang ditangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang saab nurbadia makuaru. Sa Roma halajon. Sa saut malaman ni roham di banu tongonsong na di banua gijang. Leon matuhami si daron ng uluan siapari. Se sama dosa nami soon panesa nami di dosa Tuhami. Una kami tugion tu pangunjunan padua mahami siyan pangagong. Ay ho na punaharasyam do tagugun rodia sangapo sa lilim na. Asinirohan ito hatta Jesus Kristus. Do tolong nirohan ni debatamat. Dohot parsauran nito di purbadia maddo ngani hamu saluhutna. Amen.
Dihamu akka manamina namin waing masuk mahita tu akka kata-kata sambutan manang madohata. Parjolo ma sian hasuhuton para anak keluarga si Manukalit. Baru ihut manon tu keluarga Tampu Bolon. Lalu sisoma kesempatan nami marpoto pengantin. Wasatami ma tu keluarga Parjolo ma keluarga si Manukalit. Mulai tema dituhatta Parjolo madok mulai tema itu tua mata perdengga basai ala naung di leon ari dinaulio dihita enu ngasau jala majalo pasu-pasu amanami dohot inanami tuhamu napinar sangapan raja di dongat tubuh raja di dongat sahuta raja di hula-hula nami tulang nami dohot akka amatta pangulani huria dohot punguan kategorial HKBP Makassar dohonon nami ma maulate godang malabok pusu-pusu siala nabi nahem muna tuhami di bagasan Arion dang tarbalos sami saya tuhatta para sirohaima namam balosso ni tuhamu marlipat gada duk siriung siang gerejaon pagiluan nami rap udur mahita tu bagas naung di paradehami di gedung Runtono jalan Bawah Karaeng lau mangan idahan nalas dohot minum aik sititio laos majalo adat sian hula-hula nami rajai Tapu Bolon tuan si Hubil huhut pasat adat tunasida mangihutton ha somalata adat Batak molo tungadong dope sian hita nadison nasoma jalo surat undangan nami balas tikioma hatakon amang raja inang soribada manggokon hu majauhamu moleate maju molo basat hami siala haroronguna butima horas malihita jala salam sehat. Parjulu ma tapasahat mauliate gudang tu amat tanah mertua di Batah di siala akka basa-basa dok penasahat nadihita boy marpunga pala di obasor di bagas joron lao mangulahon akka ulaun nauli nani patupani huriatta ima pamasu-masuon tuboru nami dohot helanami apalatikyo alani saya mamasu-masu mamat tari bata di perngulota satu akara jamang ihut songoni muse dohonon nami mamauliate tuhamu perhalado di huria nami lumo biamang perdita namakubasi sudiak kaulauno di sangaho kamu do tikimu gogo do pikiranmu na lao mangulahon ulaota apala di manugoton saya di pergugo itu hatama amanami perdita do akka peralado asa boy
saluhutda aka ulaud ni huriata martupa tuakari na mangihut laos dohoron nami do tong mauliate tuhamu amang raja inak sori pada naro apala di tikion di gedung gerejaon laho mangulupon dohok manangyakon boru nami dohot helanami na sementara passaderion majalo pasu-pasu sia namat tadebata aladi maulate gorang maliharo romuna amang raja inak sori pada songon ni donge para anak kening molo tung sosahat akka udagan nami mungkin adong nasosahat alanya ka situasi kondisi nuaingon laos omma gokko jow nami tu hita saluhutda jela laos udur mahita sianingananon tu bagas ni pamoruon nami naung di patupa di gedung runtono apala saderion rap mahita tusan saya mamasu-masu matuhatta di hita saluhutna asang dia bui sahat taulahon akka peradaton ni halak kita garar adat do majalo adat nagok apala sederion pinuji matu hatta pardengan basai amen ora semandi hita sude